Maybe. Yes, idol. 5-5. Talagang nakasubaybay si Idol Federico. Idol Ruben Federico. Second times win. All defeat. 2 times win. May humalo pa nga ni. Kevin Molano, shoutout sa iyo, Idol Kevin Molano. Walang iba, Idol. Yes, thank you sa inyo mga Lodi. Tayo. Surbol to. Crowd na tayo. Pag doon eh. May lalagyan ko yun. Tayo. Oo, diba? Kasi medyo Sayang. ano, Pasoy. Aray ko. medyo mahina yon, Idol. Oo, straight. Nanalo pa nga. Oh, win. Win daw tayo, Idol. Federico. Kung inano ko, ganun din. Panalo pa rin. Idol kasi, Panalo to. win. Pag straight try parties tayo, delikado. Oo, diba? Talo to. Oh, parking. Parking para sa Full City. Talo ko nito. One shot, Idol. Talo to. Full par pa. One shot. Talo to. Sukli. Hindi tayo pwede magbiro sa 400. bunker. Kaya magaling yan. 500 lang. Wala. Wala tayong sukli. Kaya na. Pusoy ka diba? May po. 500. 500 ba yan? Sukli. Sukli. Ako na yan. Sundan ko. Yes, Idol Federico Ruben. Idol Ruben Federico.